ولا الضالين. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Kalimat selanjutnya yaitu setelah la ilaha illallah adalah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Muhammadun Rasulullah. Nabi Muhammad itu bujur jadi kekasih Allah. Bujur kada berdusta, kada eencaan. Bujuran sidin itu jadi nabi. Lalu bukti dukungan atas bujurnya sidin itu menjadi nabi satu. Semua para rasul dan para nabi wajib bersifat sidik. Artinya benar, bujur dan jujur. Apa yang bujur? Ucapan sidin. Sidin itu orangnya kada suah berdusta, mulai lahir sampai ke mati. Para nabi, para rasul, mereka itu bila berpender jujur. Lalu kejujuran mereka itu satu, jujur dan bujur mengaku menjadi rasul. Satu, bujur dan jujur mengaku jadi rasul. Jadi sidin bepadah aku rasul itu kada berdusta. Aku ini utusan Allah kada berdusta. Kenapa? Jadi kada berdusta ada bukti. Nang sidin tu mengaku jadi rasul tu kada berdusta, yaitu dukungan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala mendukung. Nah, Allah apabila mendukung kada mungkin berdusta. Mustahil Tuhan berdusta. Dukungan Allah bentuknya apa? Mukjizat. Jadi para nabi, para rasul mengaku sidin undani rasul je sidin. Sidin tu bujur mengaku tu apa bukti? Allah membujurakan, Allah mendukung. Apa bukti Allah membujurakan lawan mendukung? Mukjizat diulahkan Tuhan. Saat para nabi, para rasul, terutama nabi kita kala mengaku menjadi rasul di hadapan orang kafir, ujar orang kafir, kami kada percaya pian itu utusan Allah. Hendak apa gerang ya nabi? Kami hendak bulan nang di langit tu turun, masuk belah dua dulu, hanyar masuk ke gamis pian, lengan kanan, lengan kiri, keluar pulang, berampit naik pulang ke atas. Kami hendak. Kalau itu ujar nabi, nah muntuhan kada umpat turun, kada membantu, ayo. Berarti sidin mengaku-ngaku kada ada dukungan. Tuhan menolongi, diturunkan Tuhan bulan. Memberi salam bulan, belah dua masuk ke baju sidin. Hanyar orang kafir tadi percaya. Itu ngarannya mukjizat. Artinya mukjizat sesuatu nang di luar sebab dan akibat, di luar adat, di luar adat. Dengan turunnya kepada para rasul sebagai dukungan Tuhan kepada mereka atas pengakuan mereka menjadi rasul. Nah, jadi nabi itu kada suah berdusta. Apa nang mereka pender? Satu, ngaku jadi rasul. Itu kada pernah berdusta. Bujur. Apa bukti mereka tuh bujur mengaku? Mukjizat. Artinya dukungan Tuhan. Tuhan membujurakan.
Musailamatul kadzab mengaku menjadi nabi tapi kada bujur, kada didukung Tuhan. Menambahi mata orang bebangat dia. Ada Rasulullah mata sahabat sidin Qatadah kena panah untai matanya terberubut, diambil Nabi matanya, bulikakan sidin kayak membulikakan mor tuh nah. Mbah tuh bebulik melihat pulang lebih tarang dari nang asal. Jadi sebelahnya nang tarang, sebelahnya tetap kurup. Nambah kas japayan Nabi tadi tarang. Itu mukjizat ngarannya. Nah, ya. Banyak mukjizatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai dukungan Allah bahwa Nabi itu bujur mengaku menjadi rasul. Nah, kalau kepada para wali bukti dan dukungan Tuhan dingarani karomat. Minta. Karomatkah? Mukjizatkah? Ma'unahkah? Semua itu kudrat gawian Allah. Allah nang kuasa. Ngarannya kalau kan Nabi kudrat Allah tuh bila begawi mukjizat. Bila kawali ngarannya karomat. Nah bila ka orang nang ahli ibadat ngarannya ma'unah. Namun semenyaan itu gawian Tuhan nang maha kuasa. Siapa kada percaya mukjizat berarti kada percaya kudrat. Siapa kada percaya karomat berarti kada percaya kudrat. Siapa kada percaya ma'unah berarti kada percaya lawan kudrat. Datu kelampayan itu mengambil kasturi waktu di Hadramaut sana. Waktu hendak masuk ke kota Aden. Zaman itu Hadramaut, kota Aden itu masih orang yang masuk kota Aden bersyarat harus menampayakan karamat. Bila kada menampayakan karamat, kada diizinkan masuk kota Aden. Lalu Datu Kelampayan hendak ke sana juga. Di muka lawang dicegat oleh orang. Pian harus menampayakan karamat. Lalu Sidin mengangkat tangan, ya sama subbi laban walad Abdullah dakhal Aden. Hei langit, turunkan sekarang air susu hujan. Anaknya Abdullah, orang Banjar, sekarang mau masuk Aden. Turun hujan, tapi hujan susu. Itu karamat ngarannya. Amun hujan banyu ya biasa. Ini hujan susu, jakannya wehin itu nah. Bama katakan hujan duit. Tapi mun hujan duit aku berpikir bang, matian kita. Dituyoknya duit recehan. Kamana belindong? Ya sama subbi laban walad Abdullah dakhal Aden. Nang kedua, mengambil Sidin ke belakang, tangan Sidin sekalinya menampayakan kasturi yang gatahnya masih titikan. Berarti tangan Sidin itu kemana? Kasturi itu adanya di mana? Nah, mata puraja. Mbah melihat nang kayak itu, sudah, bismillah. Silahkan masuk. Nah itu kota Aden. Nang ya'dana ya'dana ya'dan. Ay ya'aden. Artinya kota Aden, kota para wali. Nah. Terus kita apakah mungkin dapat karomat? Bisa. Amun dibari Tuhan. Mukjizat bang, itu Nabi lawan Rasul aja. Kadada lagi setelah Nabi itu Nabi kadada. Jadi imbah Nabi kita ini nah kadada lagi Nabi. Imbah Nabi Ibrahim ada Nabi, anak Sidin Nabi Ismail jadi naba, jadi Nabi, ya lah. Imbah Nabi Daud ada Nabi, anak Sidin siapa? Nabi Sulaiman.
Nah, adapun Nabi Muhammad itu imbah sidin kadada Nabi. Allah lalu mematikan seluruh anak sidin laki-laki agar menghargai Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Kalau seandainya anak Rasulullah Ibrahim misalnya tuha, gonol, ada jadi nabi, itu seperti merendahkan Rasulullah. Itu hikmat kenapa anak-anak sidin lalakian mati lagi halus semuanya. Ibrahim mati lagi halus. Tohir mati lagi halus. Bertaan mati lagi halus. Abdullah mati lagi halus. Kenapa guru jar lalakiannya matian bertaan? Karena lagi lelakiannya supaya hikmatnya Tuhan menjaga dan menghargai pangkat dan kedudukan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Hai orang-orang yang beriman, Allah begitu sayang dan cintanya kepada Nabi Muhammad. Anak-anak sidin yang lalakian dimatikan di masa kecil demi menghargai Nabi Muhammad. Apalagi abah mama sidin pasti masuk surga, kada mungkin masuk neraka. Allah yang punya aturan. Kalau anak-anak sidin aja sudah dimatikan lagi halus supaya kada mempermalukan Rasulullah, apalagi abah mama sidin. Kada mungkin abah mama sidin masuk neraka. Mun abah mama sidin masuk neraka, supan Nabi. Tuhan kada mungkin menyupanakan kekasihnya. Kada mungkin mempermalukan kekasihnya. Anak sidin aja sudah diatur Tuhan. Lalu dzurriyyat Rasulullah, Nabi bersabda, para nabi, para rasul itu andak dzurriyyat di dalam sulbi mereka masing-masing. Nabi Adam punya dzurriyyat di sulbi Nabi Adam. Nabi Nuh punya dzurriyyat di sulbi Nabi Nuh. Nabi Idris punya dzurriyyat di sulbi Nabi Idris. Adapun aku kata Rasul, dzurriyyatku di sulbi Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Itu agar rikam tahu bahwa kalau ada hoak tadi Bang. Rasulullah kadada beisi anak lalakian. Berarti Rasulullah putus nasab dan keturunan. Berarti kadada Habib, kadada Syarifah di muka bumi. Karena Rasulullah kadada anak lalakian yang menyambung turun temurun dzurriyyat beliau. Dusta, hoak. Hoak itu berapa hukumannya? Ada dzurriyyat Rasul, ada para habaib, ada para syarifah. Di mana? Di sulbinya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Allah yang Bapak Nabi yang berucap, ana madinatul ilm wa aliyun babuha. Nah, jadi jangan ragu, dzurriyyat Rasulullah itu ada. Ada, kalau pang kadada dzurriyyat Rasulullah kadada. Habib kadada, Syarifah kadada. Wah, itu hoak ngarannya. Hoak. Sidik satu, mengaku jadi rasul. Dua, menyampaikan hukum yang disampaikan. Itu pun Nabi kada berdusta. Kalau pang Nabi mah akal-akalan nih, nang haram dipadahakan anu haram-haram sikit. Paje. Anak pen main duit paje. Astagfirullah. Menang paje. Alhamdulillah. Itu malang-alangannya. Haram-haram tuh Bang. Halal-halal tuh. Nah sidin bepadah A ya sidin. B ya sidin. Itu kada berdusta. Diam Nabi itu pun hadis, ucapan Nabi itu pun hadis, perbuatan Nabi itu pun hadis. Selama tidak ada larangan dan perbuatan itu baik-baik saja, ada masalah. Zaman Nabi kan ada mikrofon tapi bagus saja. Mikrofon nih, ini bagus saja. Jangan ada mikrofon ini yang di belakang tuh kan dengar. Aku bepender jual bubungulan, ciak, pada dengar ya sampai ke belakang situ. Mobil ada zaman Nabi
Hah? Jadi turuti ya Rasulullah, jangan lepas daripada Rasulullah beuntai. Apa aja nang bagus, Nabi tuh kada melarang nang bagus, nang baik aja tah. Nah, bagus saja. Jika tidak, kada bakal Islam. Yalah, monoton ya. Napa ngarannya? Nang tatap jaka itu tuh apa artinya? Nang kada sing ubahan lah. Napa? Nang gana aja. Bako tuh sama napa? Pungul jo bertanya. Nah kayak apa nih ini? Makai kam kuliahan. Aku nang kada kuliah nih betakon wajar-wajar. Jaka tidak ada berkembang nih HP nih, jaka tidak mana ada kekembangannya. Zaman Nabi kada ada HP, kirim surat tuh gin. Ya Allah, orang bahari surat sampai menyeratus dah kuitan. Mengaji di Mekah nih, kirimnya surat menghabarakan bahwa kuitan meninggal hari itu ngirim surat sampai ke Mekahnya menyeratus sudah. Mbah dibuka telah meninggal dunia 100 hari dah berlalu, kemana jua bulik lagi. Nah, jadi para rasul itu bujur mengaku jadi rasul dan menyampaikan hukum. Nah itu, jadi bila ditakuni mungkar nakir, karena sifat Nabi yang wajib pertama adalah sidik. Apa arti sidik? Bujur, benar, kada berdusta. Apa gerang nang bujurnya bila bependar? Bujur menyampaikan jadi rasul, bujur menyampaikan hukum. Apa bukti sidin tu bujur kada berdusta? Tuhan membujurakan. Apa bukti Tuhan membujurakan? Mukjizat. Ya, mukjizat. Dukungan Tuhan. Kalau Tuhan mendukung nang luput, berarti Tuhannya nang luput. Ya Allah. Nah, sama aja kota nang di dalam kubur tuh nah hidup, buktinya hidup mungkar nakir disuruh Tuhan mendatangi. Urang bulikan mungkar nakir datang. Apa mungkar nakir? Betakon. Apa nang ditakonakan? Macam-macam Cuma nang jadi masalah betakon ni ka orang mati ka orang hidup kah? Lalu Mbah Tuntung kau menjawab naumatul arus, tidurlah dengan bahagia kayak tidur pengantin kada karasaan subuh. Mulai isya betutuy kada karasaan shalah ya muslimin as-shalah. Nah, 4:30 sudah tak. Mun di luar bulan Ramadan lah. Mun di bulan Ramadan nih jam 3 gin begarakan. Kada ada nama nagurnya. Cobaan di luar bulan Ramadan nih jam 1:30 tuh peciak dilanggar tawaki orang lawan batu jamin ya. Berkat Ramadan ngarannya. Ini nang baca tukan nah. Ayo. Luar biasanya menggaraki habis panci rincing kuitan diangkutnya perjalanan. Ayo 2:30 becatukan sudah, kada ada nama nagurnya. Berkat Ramadan, coba di luar Ramadan. Mana sahur bangunannya lakasihnya. Nang mana belum bangun geraki nyoan bakasidah juga. Basuh lah kasih basuh piring cangkirnya. Hati-hati menyalai kompornya. Jangan sampai kompor nang manunggui pian teguring. Kompor nang menunggui seorang renya kada seorang menunggui kompor. Nah, api jurang buka keluar padahal dapur seorang nang tabakar. Kurang mbak pipitih dulu. Nah, ini musim sudah uyuh lapah, kesibukan tambah jadi kompor. Apalagi nang rumah tuh memasak kayu tuh dah no bilanya benyala buritnya tuh bebarat, bilanya no gugur atasnya rumbia. Nah, gugur menyala anu jadi pantau-pantau nah turun sembahyang malam tuh diitihi lu kompor dapur diitihi dulu timbul kebakaran ya tenang aja jar. Kenapa? Ada betah rumah Honda Bang bah menyewa. Tenang lah
insyaallah lawan jaka kawapang nah tempulolon inget nah ada orang jar berbagi nasi sahur tuh nah bagus saya anu diterima oleh petugas tuh sudah ada bemasak saganinya sudah makan sahurnya ada sudah anu diulahkan. Nah jadi bila ada jual nang membari maksud ulun kayak ini aja ada orang nambe itikaf di sini nah julungi nang itikaf tuh nang bulik tuh nya makan di rumah nah kecuali nang bulik nih kada jual nasi di rumah mintae nasi bungkus tuh namun ada aja di rumah baik nang sagan be itikaf di sini julungi nanya kada membatalkan itikaf makan kada membatalkan itikaf minum lawan kada membatalkan itikaf napa bahera kayak apa anak bahera kada boleh ya lagi be itikaf iya nang licak masih gitu kada batal itikaf dengan makan minum tuh ada. Itikaf dan bujur tuh kan nggak simbulikan karena ada kita nih ya satu mata aja itu gin seadanya juga mas aja mentas be sudah doanya aja ulun minta sebutingnya ya Allah bila orang wali-wali berdoa buat kami itu aja minta ulun tapi repot Tuhan ulun bila orang wali-wali tenalah berdoa ulun minta sebutingnya bubuhan wali itu membuatakan buhan kami nah itu aja tapi repot ampilah pah berdoa nyen kayak sembahyang hajat juga tuh jadi nang sujud terakhir nih nya ya Allah doa guru nah kata repot guru makam kalalawasan sujud nah adanya ada ya Allah doa guru nya nah Allah pintar benar karena malam tadi jalan ini gini ada juga nang membagi wadai membagi ini membagi itu macam-macam ya Allah sian petugas ada nang diberi baju juga ayo baju buruk aja bang insyaallah anu berkat Roma jakanya kada bulan Ramadan daratan jam 2 turunan takutan nu bang paling bepeling oke kanan ini karena tak tahu mohano sembahyang tengah malam lawan barang-barang berharga pian lah jangan sampai mandak di belakang tas tuh isinya duit hendak ditinggal di rumah cucu nang mencuntan dibawa ke masjid arah atau maling nang mencuntan jadi salah bersalah buat dalam mun bebinian kutang pian tanah buat dalam kutang lah aman namna maaflah supaya kesian orang anak berraya duit atau anak mengeluarkan zakat fitrah hilang dicuntan maling nah bodoh juga tuh gelang jam tas di apa lagi nek supaya kita nih bujur-bujur maling bahambur juga kan di parkiran ada maling di masjid ini ada maling tapi handakku tunjuk busia luput nah itu benar kita salah pulang tunjuk aku nah jadi pengajian malam ini sidik artinya bujur jujur mengaku jadi rasul jujur menyampaikan dalilnya apa tadi mu'jizat wallahu a'lam bissawab. Allah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda amma ba'd. Sifat nabi yang wajib kita ketahui setelah sidik adalah amanah. Artinya Allah memelihara kepada para nabi dan rasulnya daripada menggawi dosa. Jadi amanah itu artinya terpelihara dari menggawi dosa. Semua nabi, semua rasul wajib bersifat amanah. Artinya apapun gawi mereka itu semua kada salah, kada danang salah. Apapun yang digawi oleh mereka itu ada pelajaran dan bujur seberataan. Dalilnya nang digawi bubuhannya itu bujur berataan. Kita disuruh maumpati.
kita disuruh mengumpati. Setiap orang yang diumpati itu pasti bujur. Bilanya bujur diumpati. Kenapa jadi bujur sidin itu dan harus diumpati? Karena sidin amanah. Orangnya ini dipelihara daripada menggawi dosa dan maksiat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah minum berdiri. Itu libayanil jawaz, melajari lawan umat bahwa boleh hejak minum berdiri. Gawi sidin, perbuatan sidin, memadahkan lawan umat gawian makruhna berdiri minum. Tapi gawian makruh tadi digawi Nabi sagan apa? Melajari, artinya nih boleh aja. Nah, melajari itu wajib, berdakwah itu wajib. Maka menggawi minum berdiri di Nabi itu hukumnya wajib karena menjelaskan. Pahamlah? Nah, jadi amanah artinya dipelihara akan Tuhan para nabi dan rasul itu dari berbuat dosa. Dalilnya mereka itu kada berbuat dosa, kada salah. Dalilnya Tuhan menyuruhi lawan kita turuti Nabi. Artinya bila disuruh menuruti berarti gawian sidin itu bujur bertaan. Apabila bujur bertaan berarti bersifat amanah. Jadi bukti bujur bertaan kenapa? Buktinya, dalilnya kita disuruhi oleh Allah mengumpati. Oleh karena itu apapun yang kita gawi jangan keluar daripada Al-Quran, hadis, ulama, dan qiyas. Inilah pegangan ahlus sunnah wal jamaah. Quran dan hadis itu dicontohkan oleh ulama. Ahlinya Quran ya ulama, ahlinya hadis ya ulama. Kita disuruh mengumpati. Ulama tadi menyampaikan hukum polos dan bila kadada dapat pakai kias. Kalau zaman Rasulullah itu mun dipakai Nabi, kita nemun memakai lawan Nabi bejakat gandum tuh le. Iyalah. Nabi makan gandum. Kita di sini bejakat napa? Baras. Iyalah. Kadada aku mendapatkan kitab bejakat fitrah itu berduit dada. Dada. Jadi zakat fitrah itu nukar baras. Oleh karena itu kalau bisa panitia langgar atau panitia masjid mencariakan orang yang berhak menerima zakat fitrah. Siapakah? Sidin yang menerima akan. Jadi si A ini misalnya orang yang berhak menerima, ya kan? Terima sidin, berarti baras itu ampun siapa? Ampun siapa? Ampun sidin. Datang orang bersepuluh membawa baras, buru atau paji atau siapa, tolong terimakan fitrah ulun. Terima sidin, ampun siapa sudah? Ampun sidin. Ada orang datang bawa duit saja. Nah caranya sidin nang menerima tadi menjual dulu lawan nang berduit kan.
Diakad dulu. Jual baras segantang fitrah misalnya 100.000. Tukarnya baras. Diambil sidin duit 100.000 tadi. Si baras tadi julung sidin. Berartinya mengikuti apa? Baras. Yalah. Baras kelak. Nang fitrah nih. Lalu berniatnya. Najinya fitrah ulun. Walaupun membawa duit. Tapi tetap nukar dulu baras. Walaupun dilanggar dan di masjid itu ada status amil. Kalau bujur-bujur amil tuh tukang salurakan. Mbah ma ambil mengikuti kada nerima belum? Belum nerima. Kena hanya dibagiakan ke masyarakat. Amil dapat 1/8. Belum menerima. Nah supaya masyarakat ini nyaman. Bijaksana kita mengatasi masalah, cariakan sikong nang berhak untuk menerima zakat. Cari nang tak bisa sedikit menerima ta. Betapi baju koko juga. Kadang nang belepis ta. Aduh doknya berhak aja. Entah pakir kan, entah miskin nggak. Mau bubuhan lulusan pondokan pesantren nih. Bisa aja. Nah. Jadi ada orang bawa baras terima, nyampunnya dulu. Tapi sudah ada kisah dalam rapat, karena kita bagi baras nih. Nah, karena panitia membijaki berapakah dibari nang tukang tulungnya kan menyelamatkan umat ini nah. Jadi nang datang bawa duit nih, nukar baras lawan nang sidin nang menerima tadi. Karena baras tuh ampun sidin. Nah, amun menyiapakan baraslah beterak-terak kebanyakan pulang, amun payu. Lah, nah, Nabi pakai gandum, mun kita pakai baras. Itu memang apa nang dimakan, nang pokok makanan. Satu, kedua, nang perlu tahu, apabila pian hari raya di tempat lain, ke Jakarta misalnya hari raya, ya kah? Atau sore hari raya hari apa? Anggap hari Selasa atau Arbaleh, sebulan lagi lah. Nah, misal hari raya hari Selasa atau hari Rebu. Nah, hari Senin berangkat ke hulu sungai. Malam Selasa, malam hari tulaknya nih sore isukan kah, duhur kah. Berarti malamnya sampai di hulu, zakat fitrahnya di hulu sungai. Kada di Banjar Pintarai. Nah atau orang Jakarta malam hari raya ada di Banjar, maka zakat fitrahnya di mana? Di Banjar. Paham nggak? Jelas lah. Nah, di mana ada. Namun sudah istilahnya bejakat fitrah pang di Banjar sini nah. Beduhulunya boleh beduhulu. Hari pertama tuh boleh bejakat fitrah. Puasa Ramadan pertama berfitrah sudah sini boleh. Tengah Ramadan 15 boleh. Pas para hari raya tulaknya ke Jakarta. Nah, nang bininya di Banjar, anaknya di Banjar, inya nang ke Jakarta, inya aja nang bahasa berniat, bininya anaknya sudah diniatinya. Ini supaya tahu dihukum, supaya nuruti Rasul. Ya, paham nggak? Nah, nukar kabaras makin nyaman. Berapa? Kurang lebih 3,5 liter. Hitungan mud Rasulullah, mud Madinah. 3,5 liter. Bu, guru bolehlah guru bejakat seterak. Menduitnya ada. Siapa yang melarang? Jangan kurang dari segantang fitrah. Apa nang ikam makan, itu nang ikam fitrahi. Kalau ikam makan unus, befitrahnya jangan bama. Iyalah, ya kan? Baras nang ikam makan itu. Nah, jelaslah, pahamlah. Jadi supaya fitrah itu
bujur digawi. Lalu nang ketiga, supaya fitrah itu bujur, betaklid dan umpat dulu pendapat seorang ulama mazhab Imam Syafi'i, walaupun dhaif, tapi mazhab Imam Syafi'i, ulama besar dari Yaman Hadramaut, berfatwa boleh zakat itu diserahkan kepada satu kelompok daripada 8 kelompok. Harusnya zakat tuh ke 8-nya dibagi. Jadi mulai fakir, miskin, itu tuh fisabilillah. Nanang kadada di wadah kita nih budak. Kadada kemana cari budak? Budak ada. Nyala budak kadada. Nah 7 maka 8. Nah Quran madakan 8. Nah lalu ulun artinya aku atau saya umpat Imam Ahmad bin Musa orang Yaman yang berfatwa beliau boleh aja. Nah, jadi undani berfitrah nih 4 sidin itu aja sudah sebang ngalih menyerahkan zakat. Misalnya bini anak berapa ekong di situ, nah sekong aja cari orang fakir miskin timbai sekarong misalnya. Ya kalau nang orang berdelapan betujuh nih sidin aja nerimanya boleh, kadusa lagi nang 7-nya itu dipikirkan. Nah kenapa umpat Imam Ahmad bin Musa bin Ujail al-Yamani? Paham nggak? Jelaskah? Kemudian lagi hukum. Minta rela, minta maaf. Apabila ada seseorang perempuan punya anak yang di luar nikah, ulun misalnya menutui bebinian, betianan belum nikah nih, belum. Batianan sebulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, sampai 10 bulan. 10 bulan ya. Sampai 7 bulan belum ulun kawine, berarti sisa berapa lagi tak? Kawin ulun. Mulai kawin sampai melahirkan berapa bulan? 2 jelas. Itu kada kawa ulun sebagai wali si kekanak itu. Paham gak? Jelaskah? Lalu fitrahnya siapa? Fitrahnya mamanya lah nang maniati fitrah tersebut, bukan abahnya. Terus jalan bijaknya kayak apa? Abahnya nyulung duit, nyulung, mamanya nang beniat. Paham gak? Jelaskah? Nah, amunnya sudah gonol pangan kayak ini, inyai suruh beniat lagi kalau namanya lagi. Apalagi sudah jadi kai orangnya. Inyai nang beniat, ini nang lagi halus, nang kada kau beniat. Nah itu siapa nang meniati? Abahnya kah, mamanya kah? Mamanya nang meniati. Beniat itu kayak apa guru? Ringkas saja kau ngeluarkan fitrah buat diriku dan tanggunganku. Sudah, tanggungan tuh apa aja nang di bawah tanggungan seorang? Kucing dah misalnya nanti fitrahi situ. Ya kah? Jelaskah? Nah itu barang setengah penting untuk orang-orang yang akan mengeluarkan zakat fitrah. Guru ulun kada puasa karena garing. Apakah wajib berfitrah? Tetap berfitrah. Karena kau puasa karena garing, tetap berfitrah. Tetap. Atau bersih haja kada puasa. Pokoknya sebulan Ramadan ini kada sing puasaan. Alhamdulillah. Ada terjadi kebakaran tembus Mentuil Pasar Burung. Nah, ya kah? Kebakaran tembus Mentuil Pasar Burung. Kalau ada jamaah di situ dah. Entar rela. Ibu Jul juga. Istilah ada puasa tetap berfitrah.
Oh brokok. Guru berfitrah itu bagi orang nang mampu, baras kadada guru duit dada, TV jual, lemari kejual. Kata Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, tidak ada keringanan. Sebenarnya orang yang kita ini mampu aja berfitrah. Jual mang ada. Apa kan yang dijual? Asal jangan menjual diri aja pintar ya. Kalau aja di gigolo satu mat, nak berfitrah ya. Ngocok akan apa kawan, bari kawan duit, di 3 juta. Segan berfitrah, jadi sahaja aku mengeluarkan fitrah hasil kocokan. Iyalah. Nah, supaya kita kawan nuruti dan melaksanakan hukum, ya, agar fitrah itu bisa dan kawa dilaksanakan. Buka dilam sabilal muhtadin karangan Datu Kelampayan, ya kan? Jadi kalau orang berfitrah, nang wajibnya tuh pas malam hari raya tuh wajib kena sudah. Jadi bila orang telah lahir sore sebelum hari raya, Selasa hari raya, Senin lahir, jadi Senin sore lahir berarti nya tetamu sore dan malam si bayi ini tuh wajib difitrahi. Amun lahirnya malam Mbak Isya, lahir bayinya nyek ya. Pas malam hari raya kada wajib difitrahi. Kenapa? Inya bertamu malam aja, siang tadi kada tetamu. Nikah malam hari raya kada wajib menjakati bini fitrah. Namun nikah sebelum malam hari raya karena apalagi nikah pas orang khutbah hari raya tuh. Afdal zakat fitrah itu di sebelum imam khotib naik ke atas mimbar. Ya. Wajib diqadha fitrah itu bila telah selesai sembahyang. Tetap mengkodok. Kalau Pak astagfirullah aja bungolnya undan iya. Ujuk. Harap fitrah keinget lalu aja bungol banar aja. Jadi jangan kawan dasar bungol. Mbak kayak Pak, hari sudah hari raya, jam 10 pagi sudah tetap berfitrah. Apa hukumnya? Qadaan. Buka kitab Sabilal Muhtadin. Jelas? Paham? Nah. Jadi nang ringkas kayak itu aja tuh. Amun aku ditakuni misalnya masalah fitrah di apa HP koler kan menjawab tulisan kok kada bagus. Jadi kayak ini aja nanang ringkas saja. Terus anak kena bertakun jelas saja insyaallah aja. Pokoknya jangan kurang pada 3,5 liter. Nah, itu bab fitrah. Mama ulun garing guru ejar. Yuh benar lapah benar. Ai lajari sidin fitrah abang ngalih barasnya itu nama pian mae beniat mae fitrah mae karena ulun mah atarakannya kemana nah atarakan ke aras ya sidin atarakan nah tapi sidin beniat gitu nah nyaman aja mijakin itu mun sudah mati bang udah fitrah juga lah nah apa yang difitrahi nah jelaslah pahamlah nah maka wajib kita menuruti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya menuruti Rasulullah, menuruti ulama. Jadi Quran hadis maksudnya ulama. Jadi ulama dikirim oleh Allah adalah pelita bagi alam semesta. Nah, mereka itulah yang ahlinya Quran, mereka itulah yang ahlinya hadis. Akrimul ulama fa innahum indallahi kurama. Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama. Akan datang masanya atas umatku
kena umatku dibawai supaya kada meherani ulama. Kena umatku diajak kada maharagai ulama. Ulama kada lagi dipakai. Kitab-kitab kuning kada lagi dibaca. Pendapat-pendapat orang-orang saleh di dalam kitab karangan mereka kada dihargai lagi. Ya firruna minal ulama. Kena ada masanya orang kada menghargai ulama. Fayabtalihimullah bisalasi baliyat. Maka saking sangitnya Allah, karena ulama kada dihargai, Tuhan mendatangkan bala 3 macam. Yarfa'ullahul barakata min kasbihim. Berusaha sugih tapi kada pernah merasa cukup. Selalu kurang. Akhirnya kayak apa hendak bebagi, kayak apa hendak menikmati aja kada sawat, apalagi bebagi. Kenapa? Kurang. Sibuk aja terus, kada beberkat usaha. Kenapa? Sibuk. Kenapa? Sibuk. Apa? Masih mencari lagi lawan dunia. Kenapa? Kurang lagi, terus lagi. Kada lalu merasa cukup. Lalu menikmati kada kawa, jauh lalu bersedekah. Nah, tempulu ingat juga. Insyaallah hasil celengan malam 26 kena, mun kada salah lah, atau bakul kabejalan itu akan seluruhnya celengan dan bakul dikumpul dihitung sagan bebuka yang 28 itu hari Ahad sore. Kita berbuka bersama tuh pas Ahad sore. Mun Ahad juhur jangan. Iya lah. Nah, itu rencana sudah dari Masjid Jami. Masjid Jami berucap kedusah guruwe. Pokoknya duit masjid ada aja. Tapi ada memberi pendapat bagus saja juga diumpatakan jamaah biar 1000 biar 2000. Oh, jadi membuka akan juainya. Nah, dapat juga pahala berbuka dan membuka akan pulang. Maka membuka akan orang walau seteguk sama aja pahalanya. Nah, 1000, 2000, 3000, 4000 sama aja. Ya Allah, nang malam itu aja kita kada boleh lebih pada malam itu, ikas malam itu ya cukup kada cukup, mudahan labihan. Rencana 12.000 bubur porsi. Mudahan naik labihan. Mun labihan kada apa-apa kok. Nah, bila nyano juga pada sudah antisipasi. Bila pang melihat manusia apa orang anak berbuka ambil berkat nih. Kita acaranya seperti biasa aja Yasin apa juga entah bakasidah atau kada, pokoknya puasa uyuh. Kamu nyaman aja duduk, jangan membawakan kasidahnya, apalagi nanti tukang terbangnya mata ngantuk sudah, perut lapar, bubur di hadapan, dah. Insyaallah karena itu akan kita bahas supaya kita tolong menolong satu sama lain kerjasama. Itu tadi. Kayak apa hendak berbagi-bagi duit, menikmati jakada sawat. Ayo, saking tukutannya berkurang duit, apa rasa kurang aja. Mulai ke sini ke pasar lama atau ke pasar baru, bojek kada, begojek kada, betaksi kada, bakolotok kada, bakunyong si bungol ini. Kenapa indah tuh pang duit kurang? Karena nang ini dianggap kurang. Yarfa'ullahul barakah min kasbihim wa yusallitullah alaihim sultanan zalima. Akan diangkat oleh Allah pejabat-pejabat yang mementingkan diri sendiri. Kenapa? Karena kita nang salah. Masyarakat kita kada lagi menghargai ulama. Artinya kada belajar agama, kada mendatangi ulama. Ulama didatangi nakuni nomor buntut. Guru aja menurut kasapian buntut isok keluar berapa nomornya? Bungolnya Yesidin. Ada urusan nomor buntut. Allah akan ulah yang mengatur negara ini dari A sampai ke bawah, zalim, mementingkan diri sendiri.
wa yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Karena berkat usaha kada lagi didapat, awor mencari dunia aja hendak tambah terus. Jadi utak nih dunia aja, kurang tambahi, kada sawat lagi belajar ilmu, kada sawat lagi beribadat, kada sawat lagi mikirakan Islam, kada sawat lagi mikirakan iman. Akhirnya saat ajal datang menjemput, yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Mati harta nang digawi dicari tertinggal, iman telapas. Harta nang siang malam dicari tertinggal, iman telapas. Sayati akan datang masanya umatku kada menghargai lagi lawan ulama. Kitab-kitab mu'tabar mu'tamad kada lagi diagung-agungkan. Bahkan ada yang memadahkan kitab ini kada bujur, kitab Imam Ghazali sesat, kitab Ihya kada bujur. Sudah ada burinik timbul. Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha fayabtadihimullah bisalasi baliyah. Nah, amanah artinya Nabi itu kada suah berbuat dosa, dan sidin itu buktinya kada suah salah, disuruh kita menuruti. Orang nang disuruh menuruti kayak kita nih, berarti nang dituruti ini kada pernah salah. Itu bukti sidin kada suah salah. Kenapa sidin kada suah salah? Karena sidin dipelihara. Sebagai penutup sederhana, orang-orang saleh berucap Allahumma nazzahun wal anbiya war rusul ma'sumun wal awliya mahfuzun wan nasu maghfurun. Allah maha suci dari kekurangan. Kada boleh nyambati Allah kada adil. War rusul wal anbiya ma'sumun. Para nabi, para rasul, mereka punya amanah. Apa aja nang digawi mereka pasti kada ada salahnya. Wal auliya mahfuzun. Orang wali-wali jikalau menggawi salah juga langsung bertaubat dan diampuni oleh Allah. Adapun manusia yang lain dari nabi, lain dari rasul, lain dari wali, maghfurun, semua sudah diurus nabi agar diampuni dosa dan kesalahannya. Artinya mari kita sucikan mulut dari menjelekkan orang, sucikan mulut dari merendahkan orang, sucikan mulut daripada menyambat dan menghina orang. Allah maha suci dari kekurangan. Para nabi, para rasul terpelihara dari dosa. Wali taubatnya yang selalu diterima oleh Allah. Adapun orang-orang ini semua udah diurus oleh orang-orang saleh, udah diurus oleh Rasulullah. Mereka orang beruntung, orang yang luar biasa dapat perhatian dari Rasulullah, yaitu Rasulullah wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Wahai kekasihku Muhammad, apa yang kau senangi, apa yang paling kau senangi wahai kekasihku Muhammad? Apa kata Nabi kepada Allah? Ya Allah, ulun minta dan ulun paling senang satu pun umat ulun enggak ada yang masuk neraka. Aku kabulkan hai kekasihku Muhammad. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Wallahu a'lam bissawab. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sidik amanah, kemudian sambungannya wajib bagi para nabi dan rasul itu bersifat tabligh, artinya menyampaikan sesuatu yang disuruh untuk dibuka dan disampaikan. Karena
ada para nabi, para rasul itu disuruh menyembunyikan. Dan ada juga yang disuruh bebas mau menyampaikan atau kada. Adapun yang dimaksud dengan tablik menyampaikan di sini itu bukan berarti nang disuruh menyembunyikan, lain. Bukan berarti yang disuruh pilih boleh membuka atau boleh menyembunyikan. Yang ditablik adalah yang wajib untuk disampaikan. Dan semua telah disampaikan oleh Nabi kita kepada umat. Jadi mereka sampai ke Nabi kita telah mentabligh, menyampaikan. Jadi sidik artinya bujur, jujur, mengaku jadi rasul dan menyampaikan hukum. Amanah artinya dipelihara Tuhan dari menggawi salah dan dosa. Tabligh artinya menyampaikan yang disuruh untuk disampaikan. Termasuk yang disuruh itu mengaku menjadi seorang rasul. Itu disuruh. Jadi kada kehendak mereka, kada keinginan mereka. Itu adalah tugas mereka, disuruh menyampaikan bahwa mereka itu rasulnya Allah subhanahu wa ta'ala. Nah kemudian nomor 4, fatonah, artinya cerdas dan pintar. Boleh menghafal 3 aja, sidik, amanah, tabligh. Boleh ditambah fatonah, karena fatonah sudah masuk dalam tabligh. Apabila orang itu bertabligh berarti pintar. Di dalam kata-kata tabligh sudah masuk orang itu fatonah, bukan kadada fatonah. Artinya biar kada disambat, paham aja sudah kita bahwa para nabi itu sidik, amanah, tabligh, fatonah. Cuma menyambatnya 3 aja, sidik, amanah, tabligh. Kenapa kada disambat fatonah? Sudah masuk dalam kata tabligh. Jujur juga menjadi hatib pebungulan kada mungkin. Ama ba'du, ama ba'du. Ama ba'du, ama ba'du. Orang gila bebulang. Hatib kada turun melihat orang bebulang, suruh aja jadi hatib. Kayaknya orang gila. Ama ba'du, ama ba'du. Sembahyang Jumat, sujud hilangnya, berokok di pelataran gitu. Tersuruh orang gila. Berarti yang tabligh itu harus fatonah, harus cerdas. Salah satu daripada jalan supaya cerdas, makanan dan minuman itu halal. Biar banyak, asal halal. Karena termasuk daripada memintarakan adalah makanan dan minuman itu halal. Yang kedua, orang yang pintar itu orang yang katuju baharum-harum, kada katuju bahapak-hapak. Jarang banjar tu purici, kutang begantung, cawat begantung, lestilam 5 tahun kada betapas, tahan ma'arif mencium tuh. Itu mawarisi oon bebungulan. Siapa nang ketujuh baharum-harum bebarasih itu pintar utaknya. Nah diantara lagi nang meolah pintar, jangan penyakitan hati.
itu supaya pintar pemahaman. Apabila penyakitan hati itu mewarisi bebungulan. Orang nang penyakitan hati itu utaknya buntu. Kalau kau berpikir lagi, ngarengin hatinya sakit. Celetela orang nang bunuh diri itu pasti sakit hati. Kadang ada orang bunuh diri itu hatan bahagia. Adalah imbahnya kawin bunuh diri. Sekadada bang. Pasti orang tuh sakit hati. Nah kecuali nang imbah kawin tuh mati kada bunuh diri. Berita subuh teka kajut orang. Pengantin hanya dalam kawin. Subuh pengumuman berdua mati pulang. Ajaib juga. Takon demi takon oh sekalinya. Umurnya juga nang kawin 95 tahun. Cocok ay nang laki mati bakajut tak isap susu nang kada luarsa. Ada nang bini ini mati bakajut kemasukan wasi nang betagar sudah. Jadilah kasai mati. Ini kadang kalau orang bahagia tuh bunuh diri, yalah. Nah, buntu bunuh diri itu kan habis pikir, ya Allah bebungulan. Tapi nangaran sakit hati lalu utak ini buntu. Nah oleh karena itu kita jangan menyakiti hati dan jangan menyakiti lawan orangnya. Anak-anak kita tuh dipintari. Kayak apanya supaya pintar dihimongi, kayak apanya supaya himong, jangan disakiti. Senang, gembira, terus tertawa, terus. Nah orang tuh jagar pintar kenapa? Tapi terlalu tertawa, kaliwatan pulang pintarnya, gigilaan. Nah jadi sidik, amanah, tabligh, fafanah. 4 kelak. Nah. Ditambah di dalam tabligh itu pecahannya 1. Para nabi, para rasul itu menyampaikan 1. Malaikat itu ada. Nabi dan rasul itu menyampaikan bahwa malaikat itu ada. Jumlahnya berapa? Banyak. Berapa ikungnya? Kada kehitungan. Di langit, di bumi, di awak kita ini aja betuyuk. Di tempat-tempat mana aja ada. Cuma nang wajib kita wajib tahu tuh ya nang 10 nih tuh. Biar kada patuh, kada suah berkenalan nih. Asal tahu di ngaran sidin aja. Jibril membagi wahyu, menurunkan nih. Mikail mengurus hujan, rezeki, itu urusan Mikail. Kaitu Tuhan berorganisasi. Israfil kena cagar menghancur dunia nih. Lawan tiupan sidin. Mbah sidin sudah berhinak. Datangan angin tutus. Ajrail, nah itu maulah orang kada berhinak lagi. Berpindah dari alam jasad ke alam roh. Memindah. Tugasnya siapa? Ajrail. Nah mungkar lawan nakir tugasnya itu dikubur. Siapa nang mati datanginya. Orang tuh beriman nggak ada kah? Pokoknya ada jenang mati. Mungkar nakir lalu dapat tugas saja. Rakib lawan atid itu mencatat, menyimpan segala data perbuatan kita. Nang baik tersimpan dalam file khusus. Kalau kau dihapus-hapus, nang jahat itu bisa dihapus. Kadang-kadang kita ini mau yuhakan jualan si rakib atid nih. Imbahnya menggawi dosa, jadi jernang di kanan nih. Rakib nih, tit jangan ditulis lo titeh.
Kalau pina bertaubat, ujar Atib, tulis aja kalau diingat. Ini bahasa ulun aja panglah mustahil malaikat kada ingat. Jangan ya Rakib. Pas sekalinya sejam bertaubat, mahapus Atib kesian. Nih, apa aja Rakib? Yang ada masih londa. Nyanda jangan ditulis dulu. Rancak ke itu kesian Atib tuh. Mbahnya sudah menulis mahapus, nulis mahapus, sian Atib. Berapa kertas terbuang gara-gara mahapus nang gawian kita aja. Itu Rakib Atib, belum lagi kena awak kita ini jadi saksi, belum lagi tempat nang kita menggawi dosa tuh jadi saksi. Cukup Tuhan memasukkan kita ke neraka tuh, kada kau lagi pindah. Banyak data. Alahan pada KPK. KPK itu pun sudah menangkap, pasti datanya jelas. Ini Allah Ta'ala bila sudah memasukkan ke neraka, nyata sudah. Ada kau kutik-kutik lagi sudah. Hendak bakulim, tangan. Unda aja tangan jadi saksi mengocok ya bah. Unda jadi korban, mengolban aja tangan. Inya kenyamanan, unda maka melingsak. Nah, ya. Rakib Atib. Nah, Mungkar Nakir. Malik lawan Ridwan. Malik tuh di neraka aja kesian. Menjagai bubuhannya tuh kalau pina ada nang keluar. Jaganya tukang jaga neraka. Jadi hukuman ya Allah. Tapi malaikat Maliknya nih kada mau luyuh. Dilajari Tuhan bang, ditugasakan Tuhan jadi taguh. Ada Ridwannya di surga aja. Malaikat Malik ini nyenengaran menjaga neraka. Ada suah senyum. Itu malaikat Malik. Sekali aja senyum pas Nabi Isra Mi'raj aja. Berarti orang ini penyenyuman aja sebenarnya. Cuma tugas kada kawai harus mahab muha. Buktinya jadi penyenyuman pas Nabi Isra Mi'raj belang melihat neraka senyum ya malaikat Malik. Tahu nang datang ampunnya alam semesta. Senyum. Masuk Nabi pulang ke dalam surga, malaikat Ridwan nang matur. Kenapa Nabi itu maka belum mati ya. Dibulihakan masuk ke dalam surga, maka syaratnya masuk ke dalam surga itu harus mati. Ai sidin ampunnya surga sarah sidin cobaan kadang beri kunci malaikat Ridwan. Nah dicabut Nabi bener aja jadi pejabat. Iya, ampunnya surga sidin. Hendak wadi apa-apa Berjalan Nabi sudah. Ya lewat, surga lewat, neraka lewat. Jadi Jibril tarus lagi, belum. Jalan lagi tarus. Naik, sampai kehabisannya. Isra dan Mi'raj. Melihat Rasulullah zat al-wajibil wujud. Nah nang wajib berapa? 10. Jadi Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail, Rakib, Atib, Mungkar, Nakir, Malik, Ridwan. Asal 10 aja hendak berdahulu Ridwan kah? Hendak berdahulu Ajrail kah? Kata bapak sambil nang laki bini itu. Jadi jangan bini Jibril, bininya Mikail, Israfil, Ijrail, Malik, pian jenang bini. Lakinya ngarannya Ridwan, hendak menyambat Ridwan, pina rasa katulahan, jadi pian aja laki Ridwan. Nah itu 1. 2, nang disampaikan Rasulullah adalah para nabi, para rasul itu ada. Benar. Banyak jumlahnya, cuma nang wajib kita menghafal selawi ikung. Dari Nabi Adam sampai Nabi kita. 3, yang disampaikan oleh Rasul itu bahwa kitab itu ada, diturunkan oleh Allah. Taurat, Zabur, Injil, Quran. Ya kah? Nah, Taurat, Zabur, Injil, Quran. Injil turun ke Nabi Isa, Taurat turun ke Nabi Musa, Zabur turun ke Nabi Daud. Nah, Al-Quran turun ke Nabi Muhammad. Nah itu. Ya lah.
Nah kemudian lagi nang disampaikan Rasul bahwa kiamat itu pasti akan terjadi. Paham nggak? Pertama adanya malaikat, kedua adanya Rasul, ketiga adanya kitab, keempat adanya berapa? Kiamat. Nah kiamat itu lalu kena ada bekesah timbangan, ada titian siratal mustaqim. Itu nang lalu kitab tauhid itu ujungnya pasti mengesahkan itu. Ada anu padang mahsyar nang nabi sebertaan angkat tangan kecuali Rasulullah kena nang kawa memberi syafaat. Nah itu tah di mana di padang mahsyar semenyakan mati nang terakhir malaikat membelok iblis. Habis dah berataan sisa iblis bloknya Ajrail sama Tia Jagau. Anak dicabut buka iblisnya nih paksa membelok. Dapatnya jual pangla Ajrail. Wah, nengaran dapat tugas dari Allah, Allah melawanakan mati. Terakhir sama sekali nang mati Ajrail sendiri. Tukang cabut. Nyenang supir tuh rancak turun pandudinya. Mensupir turun bedahulu. Kayak apa jalan motor? Pasti supir bedudi turun. Pasatan mencabut hanya Ajrail, ya Allah, kayak ini kah sakitnya mati. Ya nyoba bedudi pang ya Tuhan. Jangannya bedahulu tahu rasa. Jak ketahulun begamat aja mencabut. Nah, beperasaan juga Ajrail kasihan. Tapi sudah bedudinya. Bedudi dah. Pandudinya kawinnya adalah lakian yang ditawari kawin. Kau mau aja. Ada tak kena jarak kurang lah jar. Apalah mendasar kada hendak ngapa? Kawin umur sudah 60 tahunnya kawin ya nang berucap ya Allah kai nikah nyamannya kawin nyeran. Jangan tahu pedahulu pada kai. Mohon jangan kai abahnya aja belum lahir. Nah jadi sidik, amanah, tabligh, patanah. Berapa tadi? 4. Menyampaikan Nabi apa yang disampaikan? Malaikat, Rasul, kitab, lawan hari. Berapa? 4. 4 tambah 4 8 kali 2. Ya udah, itu aja cara menghitungnya. Ya kan? Itu nang ada di dalam kalimat Muhammadun Rasulullah. Nabi Muhammad itu dasar bujur utusan Allah. Kebujuran sidin jadi utusan Allah. 1 sidin sidik, 2 amanah, 3 tabligh, 4 patanah. Terus yang disampaikan sidin adanya malaikat, adanya rasul, adanya kitab, adanya hari kiamat. Paham nggak? 4 tambah 4 8. 8 kali 2 lawan nang mustahil. Kan sidik lawanannya berdusta. Ya Allah, amanah lawannya tegawi dosa, khianat. Tabligh lawannya kitman menyembunyikan. Papanah cerdas lawanannya baladah, bebungulan. Mustahil tak? Ada malaikat ada, mustahil kadada. Rasul ada, mustahil kadada. Kitab ada, mustahil kadada. Kiamat pasti terjadi, mustahil kada terjadi. Jadi 8 kali 2 berapa? 16. Itu hanya dalam sebutan kata Muhammadun Rasulullah. Barang siapa mengata la ilaha illallah yang 50 terbuat. Barang siapa mengata Muhammadur Rasulullah yang 16 terbuat. Maka 2 kalimat syahadat ini mencakup 50 bila ilaha illallah. Di 16 itu dianaknya di Muhammadur Rasulullah. Kalimantan kata orang berasal dari kalimatain. 2 kalimat syahadat. Nah mudah-mudahan dengan berkat paham, tahu isinya, biar kada tabaca hendak mati tapi paham lawan tahu, insya Allah orang itu dakhalal jannah. Tafsirnya ma'as sabiqin badahulu. Orang tuh belum ada nang masuk, ini bedahulu masuk. Nah gitu. Tafsirnya apa?
Man qala la ilaha illallah itu pi akhiri kalamihi nang bapender hatan anak mati tah dakhalal jannah jua ma'as sabiqin jua tu beduhulu juga nang ya'lamu bang tahu aja tapi kada kawa terbaca entah penyakit entah muntungnya stroke entah muntung kada kawa apa lagi sudah terkunci sudah nah, tapi paham lawan isinya dakhalal jannah juga nah iya kah ma'as sabiqin juga beduhulu juga la ilaha illallah husni wa man dakhala husni amina min azali. Barang siapa membaca la ilaha illallah atau tahu isinya la ilaha illallah itu jadi benteng baginya. Barang siapa masuk dalam benteng Allah ini, maka selamat dari azabnya Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, minta. Kawakatu mahapal begamat belah, begamatan. Nah, tempululun ingat, malam esok, malam 26 lah. 26. Jadi nang mana ada tambahan rezeki labihan bawa aja duit 1.000 kah 2.000 kah buat dalam celengan atau buat dalam bakul sagan kita berbuka kena malam hari 28 malam Senayan hari Minggu sore malam Senayan karena apa jadi malam Senayan hari Ahad itu karena amun Senayan itu 29 lah. Amunnya tarus puasa lagi Selasa 30. Nah takutnya kalau hari Senin kita beracara busia puasa 29 aja. Nah jadi amunnya 29 aja berbukanya pas malam hari raya. Jangan megasakan kena. Nah jadi bagusnya bundur dulu tuh. Jadi nyata amunnya hari raya hari Selasa. Nah kehimungan nang pengoler ya Allah. Tapi pedagang semenyaan menunda lawan hari raya karena jualannya belum habis. Jadi kada ikhlas juga tah. Menunda puasa nih. Sian anak supaya payu tadi pang berjualan. Nah jadi malam sore Minggu tuh insyaallah acara dimulai jam 5:30 kalau mulai insyaallah. Nah. 6 kurang lah pokoknya acara kita beribadatan di situ kita berelaan nang munnya taraweh pulang ya Allah yang penting dulu di situ silaturahmi kita tah berelaan malam terakhir tetap aja kena malam 30 tuh pengajian berelaan hari raya tuh biar kalau usah berdapatan lagi nang penting hatimu hatiku juga artinya saling berelaan sudah kada perlu bersalaman apa juga bersalaman utasku hilang dapatnya bersalaman di juhudnya nah jadi la ilaha illallah nang bujur-bujur Tuhan siapa? Allah dibujur tuh nah dapat 50. Nah Muhammadun bilang Rasulullah dibujur itu nah bujur Nabi Muhammad tuh utusan Allah dibujur tuh sidik amanah tablik watanah maka orang bahari ma'arti dua kalimat syahadat ini la ilaha illallah kadada Tuhan nang sebujurnya disambah kecuali Allah Muhammadun Rasulullah Nabi Muhammad bujur utusan Allah orang bahari saking balagah mantik anu nahunya luar biasa ta karena cagar mengajal nang akidah tadi pang nah oleh karena itu mudah-mudahan dengan berkat ini kita paham dan mengerti insyaallah kita pecahkan lagi sambungannya sedikit demi sedikit malam esok nah jadi namanya labihan duit ayo ja timbe ke nya rencana malam esok celengan sebertaan mungkin bakal berjalan itu hasil duit sebertaan ditukarakan sagan kita berbuka jadi pian biar buat 1.000 membuka akan jualannya 2.000 membuka akan juga nah adapun yang lain-lain hanya menyumbang terserah aja nak membawa kurma lah nak membawa wadai ke misalnya ada nang membawa bakul bingung juga panitia kayaknya membawa bulik salingnya mbah itu bagus juga mbah menlabihan ya apa siapa nang membawa bulik jadi kita beraramian dalam artian suasana beribadat itu dengan suasana gembira ria syukur maksudnya kepada Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan
diampuni segala dosa, diberi tambahan rahmat dan dimasukkan ke dalam surganya bighairi hisab.